Усё, засяліўся, быццам бы нармальна ўсё. Раней часу засялілі, но ўжо так наехаў, што мне не маглі адмовіць. Сказаў, што я столькі пехатой прыйшоў, цяпер пайду перабірацца на той бок заліва Кольскага. Як мне гэта ўдасца, не ведаю, хутчэй за ўсё трэба наймаць таксі і праз мост. Там, адкуль я пачынаў ісці, трэба туды, каб мяне таксі везла назад, перайсці на той бок. Ну што зробіш, інакш я не пазнаю Мурманск. Мне трэба пабываць на тым баку. Буду наймаць таксі. Зараз пакажу нумар. Вот дзе я стаяў. Абыходжу яго. Так, гэта мой ложак, тумбочка там. Усё, так. Ага. Телевизор. Телевизор спатрэбіцца мне. Это вот шафа, мой рюкзак вот стаіць. Ну, усё.